Emmène-moi vers les chutes. Et tu disais qu'au cœur de ce petit pays des plus grands hommes, un bruit sourd et interminable fait toujours chavirer ton cœur. Bruit de coulée, bruit d'ondes éternelles, bruit d'écume, bruit étrangement berceur, telles les tendresses maternantes d'une grand-mère pour son petit-fils. Et tu chantais qu'en quittant la ville et ses rêves volés par ces vils fils du pays, la ville et ses toiles d'araignée en fil barbelé rognant l'esprit, la ville et ses paysages à l'article de l'insipidité et du désopilant Capharnaüm. En voguant donc sur les hypothétiques routes roulant vers les vieux souvenirs de l'ocre horizon, saluant au passage les riverains résistant à l'usure de la modernité promise, et tu chantais que là-bas, tant de choses flattent encore l'œil, tant de choses chantent encore le bonheur de vivre pour vivre. Tant de choses vantent encore la prodigalité du terroir, tant de choses à voir, à revoir, et la peine de leur dire au revoir. À t'entendre, je goûtais aux délices de l'antan d'enfance. Baignade, veillée, chant, feu de bois et la douce insouciance. Les gosses versés au secret de la nage, à l'habile effort de la pagaie. Et à la science des pistes forestières et des sentiers aquatiques. Et tu disais que loin des villes et des effusions alcooliques, loin des eaux aux origines sataniques inoculant les cérébrales coliques, il y a ces eaux sources de vie dans ces environs bucoliques, cerclés d'une auréole de verdeur rustique. Et tu disais qu'il y a là la voix muette de notre mystique ontologique. Converti à te dire, l'empressement me commande cette supplique. Fut-elle une demande impudique? Emmène-moi vers les chutes. Le serment d'une jeune idéaliste. C'était un matin comme ceux qui tombent abruptement au pays, avec leurs prémices de cris et de tables vides à midi. Le silence qui accablait la maisonnée laissait présager d'une énième journée chômée, fauchée et affamée. Mère et fille, assises devant leur masure chancelante, savaient bien que la fuite en avant des nuages n'annonçait rien de bon venant de ce soleil bondissant sur les voitures rutilantes, qui défilaient sans cesse sous leurs yeux, habités de misère et de mirage. Le monde paraissait si sot pour les gens habitués à regarder leur vie comme on contemple, comme on se rêve dans une vie château. Car si tout était théâtralité et vanité, les ventres réclamaient leur part de rêve d'un gâteau. Mère et fille se doutaient bien que les songes se concrétisent rarement le cul sur le tabouret, même le malheureux tabouret boudé. Mère et fille lasses s'accoudaient. Même les chiens errants avaient déserté la cour, cherchant une autre demeure labourée. La jeune fille regardait sa mère, la mère ziotait sa fille. Telles deux anciennes commères, chacune reprochant à l'autre leur commune misère. Dans un murmure audible, la mère ne cessait de ressasser sa situation de vie sans solution. Devinant la sollicitude germant dans l'esprit de sa génitrice, la fille rompit le silence à défaut de rompre du pain. J'irai moi au bord de la Mpassa. Je ne danserai plus, si ce n'est pour célébrer le prodigue retour du soleil. Je ne danserai plus, si ce n'est pour célébrer le prodigue détour d'un éveil. Je ne danserai plus, si ce n'est pour m'émerveiller de notre génie académique anobli. Je ne danserai plus, si ce n'est pour admirer mes sœurs dressant un bûcher. Ultime séjour de cette bagatelle qui dévoile les membres pour mieux rapetisser la vertu et dévêtir l'honneur. Mère, je veux te dire que mon lendemain est déjà enchanté, car j'inhume ici le cordon ombilical et son lot d'aboulis
et l'hypnose et fait valoir mon droit de danser quand cela me chante. Deux ans que j'attends mon enfant. Voilà maintenant 2 ans. 2 ans que j'attends. 2 ans que j'attends mon enfant. Il est parti un matin en me disant « Maman, je reviendrai, c'est certain. Je reviendrai, m'a-t-il dit. M'a-t-il dit ce matin-là. Le pas frêle. Le geste là, chaudement il m'embrassa avant de s'en aller. De s'en aller où je ne sais pas. On l'a vu, m'a-t-on dit, quand le chaos embrasa la ville, chantant le poing tendu. Notre hymne que les chiens violent. Il chantait le jour durant, suant d'espoir de tous ses pores, implorant le ciel, espérant que l'aurore, enfin, pointe le bout de son or. On l'a vu, m'a-t-on dit, debout contre la mitraille écervelée, au milieu d'autres endormis, dans l'asphalte de rouge noyé. Je le sais têtu, je l'ai fait riveur, je le sais révolté. Je sais ses insolences légitimes, et en mon âme, point de surprise. Je connais sa témérité, elle m'est revenue en écho. De l'audace de ses horizons, je manie les couleurs non menottées. Demain, il fera beau, maman, me chantait-il tous les matins. Mais voilà maintenant 2 ans. 2 ans que je ne l'entends pas. Depuis, on n'a plus croisé son regard fier, comme celui d'autres fils avec lui. Depuis ce jour où il me laissa, séquestré par la peur, je ne l'ai plus revu, ni senti son odeur. La ville s'est calmée depuis, même si les puanteurs méphistophéliques ont amarré l'atmosphère et dans cette accalmie de faux semblants, mon cœur saigne, mon âme pleure. J'attends mon fils, la chair de mon cœur, le fruit de mon amour. Méditation. J'habite ce parc, loin de ma terre, loin des miens, au pays de Baudelaire. Et mes souvenirs sont en vacances. Tantôt, ils prennent l'air, tantôt, traînent mes idées vers ailleurs. Peut-être au pays de Césaire, j'en ai la couleur d'ailleurs, mon sang en bat la cadence. J'habite ce parc, loin de ma terre, loin des miens, mes pieds meurtris, opprimés par le sol pâle et froid, des sillons qui me régurgitent en abreuvant l'impureté de mon sang. À les entendre, je serais d'ailleurs et d'ici, mais j'ai longtemps erré dans cet exil et au détour de quelques quartiers de ma vie, j'y ai assis les méandres. Je l'observe, elle joue son étrange théâtre, elle est flatteuse et servile, elle est pomme d'Ève. J'habite ce parc loin de ma terre, loin des miens, et je m'interroge dans le bleu des yeux de mon interlocuteur. Et je comprends, le prieur lui aussi a pris la route de la mer pour goûter à la mère saveur de l'exil, au chant intrépide du destin. Voilà que de jeunes lycéens viennent profiter du parc. Elle est belle cette jeunesse, elle a des rêves. Mais les oiseaux me racontent, quelque part en Afrique, une autre jeunesse manque cruellement de rêves. Elle a pris la rue et a connu le sort que l'on réserve aux rêves de sa jeunesse. Regardez-les arpenter les rues, car ils n'en peuvent plus. Regardez-les arpenter les rues, car ils n'en veulent plus.